Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Ya, kali ini aku akan mengatasi ini Suzuki Setra F dan masalahnya motor ini bersuara kasar di sekitar ini silinder head. Ya, langsung saja kita hidupkan. Ya, mungkin otomatis penekan rantai ketengnya ini atau tonjokan rantai ketengnya rusak, jadi rantai keteng menjadi kendor dan kadang-kadang bunyi, kadang-kadang tidak. Ya, langsung saja kita lepas penutup ini silinder head dan kita cek dan kita topkan, dan nanti kita lepas ini tonjokan rantai ketengnya dan kita cek, dan langsung saja kita lepas penutup ini. Lepas. Ya, kita topkan dahulu. Ini sudah top. Ya, kemudian kita lepas ini tonjokan rantai ketengnya. Ya, bunyi kasar pada Suzuki Setra F ini disebabkan karena ini tonjokan rantai ketengnya ini rusak, jadi ini kadang-kadang tidak bisa menekan. Ya, pemilik meminta untuk mengganti tonjokan rantai keteng ini dengan ini yang pakai baut. Ya, langsung saja kita pasang. Ya, langsung saja kita pasang. Ya, seperti ini, dan nanti kita setel pada waktu mesin hidup, jadi terasa jika terlalu kencang dan terlalu kendor. Ya, kemudian kita pasang penutup kembali ini.
Ya, selanjutnya kita hidupkan dan kita setel ini. Suaranya sudah halus, sudah tidak berbunyi klotok-klotok lagi. Ya, penyebab bunyi kasar di sekitar silinder head ini disebabkan karena ini tonjokan rantai ketengnya rusak, dan ini sudah kita ganti dengan ini yang pakai baut. Ya, terima kasih telah menonton.